Bushouder Willy die geeft in een interview met TBN Primaleur te kennen dat nu de benzineprijzen wederom zijn aangepast. Ofschoon diesel op dezelfde prijs is gebleven, daarmee alle andere zaken wel omhoog is gegaan. Hij somt in het volgende interview de zaken op als smeerolie, die is verhoogd, onderdelen, autobanden, noem maar op. Al die zaken zijn ernstig verhoogd. En de verhoging die zij, of de aanpassing die zij zelf hebben gehad op hun bustarief, nou, die gaat weer aan al deze zaken. Vandaar dat hij het toch erg vindt dat er twee busorganisaties zijn, de PLO en de FOSOF, en dat die niets van zich laten horen, nu juist zij deze zaken moeten aankaarten bij de regering. U hoort Willy, bushouder, die ingaat op deze zaken. Meneer Werif Taki is abito, zolang ik about mijn sector, dan meneer Werif Taki. Meneer Ganesh, de regering heeft een tik-tak naar UNO. En suma dina domarei no forstam a tik-tak voor de man. Isabito, if je dina domarei, toch? Jo, no forstam a tik-tak voor de man. Omdat de komt tak de bushouder of de... En zijn een tik-tak voor de man. Lukuno, a tik-tak voor de man, toch meneer Ganesh? De man krijgt maar diesel prijs, toch? A olieprijs voor a diesel, de mij lieben tapsa a de 19 zoveel. Maar is water na si dragen toch meneer Ganesh? Want ik je tak zo. Lukuno, wie is a diesel prijs no kring? Alasan e kring. Wa emers mer oli op abede... Wa emers mer oli bede 2600 SRD. 2600. Nanga steeg sinds a diesel prijs kring. Vorige wiki, of 2 weken geleden met een goede. Smerolie kon 3300 SRD wa emmer. Toch? Smerolie, idem. Wan pressure plate, ibe baya pressure plate 700 zoveel tot 1000 SRD. Wan pressure plate kost nu de 350 SRD. Wan setrem schoen kring tap 500 SRD. Wan banti, we doen het ook about wan bon kwaliteit banti. Want bon kwaliteit banti nu de ne Komoro. To semi kwaliteit, dat we taki wan san fupe ube bayeng abanti bede nauwelijks nog geen 1000 SRD. Abanti dat we bij nu de 2500 SRD. Wan veilig lint aan wan binnenband voor wan bus, de bus maar hebben gereden samen taki. Na 350 SRD, dat wan taki te you bij abanti 2500 SRD of 3000 SRD. Abanti is de kal zonder inhoud. A binnenband na veilig lint in bij apart en wan de padati na 350 SRD. Dat ala tu e kontap 700 SRD. Da abanti wa e kosti bijna e kosti bijna 3000 something SRD. En me vieren uiteindelijk me bigi vieren hoe tak want lukuno de magunu wan tariefverhoging. A tariefverhoging dat die a loop drop baka a tariefverhoging dat. Alasan Komoro a spoelen Komoro doen. Waardoor de a en komen kon bijvoorbeeld I me kwam 1000 SRD per dag. Ilai olie euro 700 SRD per dag of 600 SRD per dag. Toch meneer Ganesh, dat je hoort graag voor niks nos zijn aan bus. Want even bus boroko. Toch? Alle onderdelen zijn je bij nu voor bus naar boven de 500 SRD. Dat even bus boroko, temi situatie af voor AD. Dus met de actie misref af, de organisatie moest komen op de busman en de buschauffeur om PLO, zowel de FOSOF. Maar actie misrefi op de mabreni, of de ma diwan trakondre, of de ma brede botroba, of de ma fadonanga bellen in botrofa bigis met take. Want je hoort ze niet toch. En moet je eerlijk, mine nyano maar persoonlijk of moet ik persoonlijk go tap mama. Per manier per woordvoerder voor PLO, de meneer Mahadeu Singh. Toch? Per de hij weet het toch? Amasabi toch? Amasab duidelijk dat ik die zal nog krijgen. Maar alle de smermiddelingen van bus krijgen. Alle de onderhoudssituatie voor bus krijgen. Keuring, verzekering. Nu de uberei keuring wan jari. Je bedoelt een voorzitter voor PLO? Een voorzitter voor PLO, sorry.
In barika uberei, waher jari na nga keuring. Nu na om de 6 maanden im go keur i bus. Dus dat want ik bana tulis in wa jari la samoni dat fu om keur a bus. Verzekering, lek van mekaar kom. Wan bus nu de meneer Ganesh, de man bus spoit wan bus 20.000 SRD. Nu de mij spoit wan bus 50, dan 40.000 SRD. Wan set sturu de mij bakli 1000 US. Barika ni SRD om meneer kom meneer Ganesh. En te we tak spoit a bus, na spoit die wan da ino charabus go lasser, ino charabus go schilder, ino charabus go electrician. Wan tipo ta bus na spoit die aman kaling, na alasan yo abif tune up kom baka. Dus mi etanta kwa sani de busman, mi no sap sang et trusunu of sani trusunu ere meneer Ganesh, ma yeshi anego en mina wama altijd mino tap mi mo fotok if anego gi a sector mo taki mina trasane effet gi mi effeti taki a sector samide ini kan komoro betre tak te u start u bus mate na neti te wegwa oso tak wegwa ngwa shoot firi want meneer Ganesh una na belangrijk libisma ina samenleving wegweli buga sen half 5 mate voor euro mate te we doro oso na 10 euro en 4 euro. Wat als spoeling kan doen, je kan niet meer zeggen dat je tot 5 uur middags of 6 uur. Je gaat tot het uiterste moeten gaan. Het weer Reno. Nu de pas van Wanika, uno dat is op PLPO, ik kan er one voor het wandi. Maar de staatsroute lijn 5, lijn 10, PKS, de man dat naartoe no de mij rijden. En zo erg, one chauffeur rijdt to bus. Amai lip wan bus strip tapa parke nang half 5 mate amai mo po nga wan bus mo po osoko a bus sama lip strip na tapa ental nga dat amogwe fos amankong amango awan sanga sama ko half 5 mate no la yete dus nga dat amo pura tuida be dat amare de to load dat da ma de fadi meneer Ganesh en anego meneer Ganesh mi wa actie de bushouder donc luku mi ne kar no bushouder konku ula marok of voor een protestactie of zo. Want je zei dat meneer Ganesh. Ik moet daarom mine doen mina no een protestactie. Ik laat mijn stem horen. Temi shitak en temi ai shitak e. De busman wiki de ma kies des refi de ma afverstaan. Dat usoluku sawe doen. Want nu de wis itaki ai. Yo harwan signaal go met de regering. Wat tapa bus roko. Deels o dumi, deels no dumi. En mina wa mek mi festival in de soort sanat. Te amanya le pif piken nyang. Mina wa piken buma rekta le pina bumbu fasif piken da mo piken want fugo lolo nga wan bark wan tima 20 man na mi fesimo mek fade wan dan de mo shilek yuna su marie lolon dus mi wa aksi de bus chauffeur nga de bus holder taki inadis mi wa takanga de bus holder serefi taki sawe du serefi want we shitak we de tok we de wes da entalte eklaga herdi tak anego tulut no mo tulut so fale kwa tuma omef de man bus nere en meneer Ganesh mo te gisa e play ina bus sector mo takasan la fasande unu blakama una bus sorry tak meta kenso na de Hindustani abi sorry tak meta kenso tak fa desande toch meneer Ganesh ina bus sector unu blakama una bus toch dus ino want de mij vind tak ai sa de blaka boye du of sa une kom op lukuno abus na van wan forkene houder na gi wa mayere en if amate gi bijvoorbeeld taki mi bus nego actie of zorg dat ik tek mi bus rij in een bli mama. Dus via hieruit, mi wa roep ala de bushouder, taki, koudu wansani, mek regering jere taki, ano kang, wat ano go ego gunu we dede, usabi tok, wees da eental te ja we klagen herdi, tak anego. En, mo tegi eerlijk, fu meneer Mahadu Singh, mi nog beverwacht die furu so. Maar fu, meneer Suraj Sahadolal, isabi tok van dat mi beverwacht moro furu. Omdat amada de Crosby a president, amana adviseur fu minister fu owi wallo functie ama abda pete mino sap if na dat ama be wani dat say de ama beriger ina ten fosfor kising want dan mi eshilek taki ama no mariger mor ama fentil sakakba ya ama dat fentil sakakba sa de lal you fentil sakakba busmano los to you nang asan sa yedu ya sonu a model no it one day ube fele moi san wan plan dia president ibe tak ay fu so wo fele moi plan dia president fu de busman nga de bus chauffeur ali bigo gide ago chimoro bungi dema masa sa weshi lu ko a photo baka fi fiuru te u like mo po ja so a photo de dek ba meneer Ganesh a photo de dek ba dus ara kere mi wan tegi den
En ala de bus man, luku mane ganesh mina trasan etaki mina gi a bus sector me feti fu a Komoro bung. En same shija asota mane ganesh ete wa yari da bus sector disi u klarik ba. Want de ma doen wat trasan baka mane ganesh. Askoro middagschooling. A middagschool. De ma gi bigi bedrijven de contract. Mino karning bigi bedrijven de ma gi de contract. En op chima massa op contract ba en de man op zo voerbus bij. Dat de man dat is af in de contract dat de man etek bepaalde groep matifu de ma ere edu auroko. Dana haira na bijaya bitok. If no abbus fure a contract. Geef antak ino abbus fure a contract. Me kwantu tramasa abe fanu do auroko. Maar wie armer is, blijft armer. Wie rijker is, die wordt rijker. Nou, dat heb sa. Dus, mi no afuru fu takitide. Mi bel you fu kont. Manga tami kan deal a pistoor dis nanga de bradaf mi, de bushouder. Mek asama lief en sabi taki. A dieselprijs ne kring no kring. Maar de busman. Ala trasan kring. Levensmiddelen kring. You wagi sa ye chari fro of you chingwa skoro of you magwa presi. Da pe je vieren. Igui na winkri je vieren. Ala si je vieren. Dus meneer Ganesh, mino sabiere, oteng, o kom chimoro betregi bus mama tangano pe ude ina halte dis na jawota ano komoro bung. In Abhoop. Mino Abhoop. Je ziet het alto. Voels op nog de PLO doet wat. En wanneer je morgen gaat praten, wanneer je morgen gaat praten, dan ga je horen dat jullie een feit of jullie net takboe, maar is de realiteit.